ब्रजेंद्र बाबू कलिकता मेडिकल कॉलेज दगी MB परीक्षा पास तौरदुना मयुमदा थोरकले हेक थोरकपगा मागी लुहोंबगी थौरांग पुमनमक लोइरे हाइने तारे श्री पंचमी नुमित्ता लुहोंबगी नुमित लेपख्रे ब्रजेंद्र ngakpada haingai lekhidre hojik kalgi pakhang singna haiba yai kari ngakpham leibage tawingumasung brojendra babu yamna tappa mi ni aphingba mi natte mana khala i subasya srigam haiba chummi adubu mafam asida yamna sijina ningde numit tha huina chaba natri luhongba haiba thabak asisu irai laiba thabak natte aigi punsigi awaba nungaiba pumnamakki saruk pugadoribi Laikondagi lai char phuklaktuna sumang matonda thabagumna mama mapagi yumnak sagai hundoktuna aigi yumnak sagai lauragadoribi laikhok amada sapinnaba lai charong amagi lairang amatang thadatpagum pulap panminnanaba hai charong amadagi hairang amatang hektukpagum machin manaw sagai natai pumnamak humdoklamduna aingonda changjarakadoribi tongan tongan ba lai jat punchinduna lai na chom semlaga Hena manam nungsibagumna maaga aiga puksel khojel tinana leiminaduna yum panbagi mingchat hengatnaba laknagadoribi Brahmaputra amasung Ganga animakki ichel tinaduna sangamsthal ama sembagumna maagi amasung aigi tongan tongan ba punsiki ichel na tinaduna sangamsthal ama ohenduna maduna punya tirtha ama semgadoribi umangda sangu pairiba tenawa mayamgi maraktagi ama phaраktuna pon manungda thamjinbagum maning makha tauna marup mapija mayam sanaramba adu thadoktuna yum amagi mabima oiragadoribi adugumbi nupi macha adugi masak amukta udana maram chat khangdana karamna lohongphal phamgadoribano mana karigumba mamada hanglabasu mamana khumlaki imaugi masak yamna yengningle imauna thongba chak chaningle asok phajaba asok maram mokpa nupi macha asibu pamdrabadi Nangdi angawa pakhang haibadu oiradana aina pokpa ichabu aina haiba thajadrabadi aina pokpagi aremba taredana aikhoidi luhongdringaida nongmata sunupagi masak urakte thire phajare iraibakta tambani haiduna hekta marai hojik phauba nongmata su khanade adudagi Bharat Ramayan gi wa Puran 35 gi wari mathang litharakle kudom bina hai humduna ngangakle Saitek paiduna khori khotpada mangol adu hangam maru hunba yagadore laikai gi chaw mama natek mama ima iben mari mangasu hidak phu amamam paiduna babok oiba phujilakle Brojendra khangle lela gi mithit chure Sri parba hoba tare nasidi numit takhiba mafam khanglaroi chentorak lage asi khanduna mama bu manchikna khurumduna masa noirabi chaw mama gi marumda lona chentorakle Brojendra gi mamana mithit chujilaklaba aduda mathoi karaduna phamlambadagi haugalakle chong phanduna khudombina kotuna mayok naribi nupi adubu hat sugadabagum tawhobadu Brojendra amuktang yinglamlaga chathorakle Brojendra na khala e ontho ida khongul tanawa amattangangnaba yabana tene masak phajaba khwaigini maram okpa kairoi lekai gini nungsiba isa ithantagini masi imana khangbidrene Pare makhoi na thibigadoribi nupi ase ai masak phauba sukeng hek yenglaroi asi haiduna murum sonduna chatkhre Tingel da tainaba ngamdraga nasikhongda tainai haibadu asini mama gi maphamdadi mapukningi wa pumnamak haithakre ha isor sangsarda aranba mi ngaktanasu dandi phangde iral landaba misu dandi phangi luhongba loikhre maltina yauksangda mapuroibagi Hidak handuna thammi amukta thaknadaba hidak phudu numit khudingi mahi hongli Brojendra di tumlamdaida biri ama thaktuna phaklangda mamai onsinduna hek tumthaki sempakta pana khudap mathanta kangduna lejare mon mayada leina chom mathanta kangjare chayol ama ani ahum mari di mahairakle Brojen gi mauna brata kai khidre malti na khalaki aigi kari iralno aigi sakthi banara ehi heitabanara nahal mukki mapokta pap tawbanara miyoi bana hojik ki
अवाबगी मरम थीब खंगलत्रबदा नहालमुकी मपुक निंगसिंगलई मालतीना खलई फरे धर्म लैबी ऐ तलांजरोय ऐना लांद्रबदी नोंगमा धर्मना ऐगी इरल पुमनमक ऐगी खुबाक्ता चिंगसिनबिरकनी कैरोई लेकागी मनुंगदा युम अमगी मौ ओइदुना नौना लाकपसिसु इराय लाइबा थबक नत्ते लेकाईगी मचे लैरी मनम लैरी मने मंदोल लैरी नुमित खुदिंगी मखोइना पाना चाबा कोइथोरई मनेना हारई अखोइगी ब्रोजेंद्र दुबु युमदा अमुक्ता लैबा उदे मीगी मचा अमबु लौबीरगा असुमना चौफनबसी करी मचतनो माना लौबीरमद्रबदी नहाना निपा अमदा मयुम पांजरमगदबनी मनमना ममित खतना खतना नोक्तुना समजी नाला नालादुना हारई अखोइदी निपाना खजिक्तंग लाक्चबदा हिदाक nganthak ama phana hanbiba mi natte nipana yahu thingi harakpada nanguma nipada leiba haunade haina phuk hawatuna yumda hekta laibasini mandona hairei ngarang numidang wairam brojendra dubu maunaha amaga wari saduna chatki maunaha duna yumgi nupi khainabiro aduga tapna laksage haina haihowida asina singba makhal makha ayamba pukning sikpa wahaina malti bu saugat halli Bhagirathi Gangada Kalikatagi amang asoy haithabagumna Maltigi taru taruba pukchel aduda maikai mari makki phattaba pukchel wakhal hingsa kalakpa pumna makki mami tahannaba laknari Kairoi leikaigi mache manem singdugi mapukningda makhoi leina leinamak Maltina ikai thibi wari saba haitabi apangbi nupi macha oina lebasi yamna khoirangkhre Malti bu makhoina Makut chana makhoigi punglon matungina jagoi shallaga makhoina tamjaruba bidya adu mahi yangadoribani Maltina makhoina ngangba mayamdu tuminna maru lukthaduna taduna lei Bhab ita tadana nongmadi mayam changduna masam khomgat pire Brojendradi karam tauri Laikai mache manemna haiba adugumna oktaba amasung amakpa pukchel chenwa mi natte Miyoibagi swabhab matungina mama mapagi mathakta warujaba adu maltigi mathakta haithabanani maram chat yamna phajabani pa amani mana saujaba adu angang machana chak oinabagumbatani chak ta munna munna yenglaga kapsinnabagumbatani marai baki nupi singi maraibak thiba awa anang pumnamak mahak munna khangi nongma numit ama thabal pharaba ahingda Brojendrana maitai lon ki basok ama Tage haina chathok lammi thabal phaba ahingda pakhang leisabi maunaha singna pukning langtak nabasi haunabini sangbana ba atiyada thawan mi chakal loinana tha thokliba uwa haipa lepal tumin na leptuna leiriba thabal gi paraba namthang tholaduna ima prithibina mabungo bu khurumjariba asi pumnamak uradana Brojendra gi mapukning dasu langtak naba mapokle adudagi mandap manungda changkhre Brindabangi amuba thadu amuk hanna thoklakigani asina singba khaina maichaki khamthengna awaba matang pukning huna chaklammi mathang Brojendra gi pukning petharakle mayumda leihobi maltibu maral irei leitana saurure haibasu khanglakle nongalaga satkadabasu thabal phaman khraduna ahingda pomsat nakhrabi leihaw leiren gumbi nupi macha ama yamna sectionna huran duna Brojendra da yenglammi Brojendra na hek ingthokiba aduda paina yenglamba mit thambal anidu khutna soklaba ikai thibi managumna hek umsinkhre mitphamdi chingsinkhre mapan thokriba wakhal adudi singsinbada manung yoba ngamhoudraboy chairung anida yaisinduna koirap hayai amunbagumna ngangsang ngangkhre ikai khang oina mamangda tariba pana tangradu singup sana segai bire maraibak thiraba tangradu mara leitana dandi phangbada jet haina mapukningi awaba phongtokhi asum tawna huranduna yengthokluraga yengsinnadaba saduna mitpham hanjin khrabi ngangsang nganglaba chairung anidunadi huranduna yenglure haina takliba sakpham adu uruba aduda Brojendra adu khanghouduna mapalomdagi tekpak leitum ama hunjillakpugumna magi thamoi thak launa palare mihul phrang chongkhre mayai fajana khaiduna hatlaba Muraba samjoi anigi marakta humang anatpi kakhre Brojendrana magi lengbandagi khadar inafi lauthoktuna humang humkhre ngaihak leiraga Brojendra budhi taraktuna
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯔ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯝꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯆꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯚꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯛ 3 ꯁꯨꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯛꯀ ꯎꯅꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ 2 ꯁꯨꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ 3 ꯁꯨꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯉꯥꯎꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ, ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯩꯗ, ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ, ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯈꯝ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ 3ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯟꯗꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ 2 ꯁꯨꯕ ꯊꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯦ, ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯁꯤ ꯐꯖꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯙꯔꯃ ꯀꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯏꯌꯨꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯃꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯛ 3 ꯁꯨꯕ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯦ, ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯒꯕ꯫ ꯈꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ, ꯏꯍꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯞ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯌꯥꯏ ꯑꯃꯨꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯁꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯣꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯌꯨꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯜꯇꯤꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯖꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯔꯩ ꯂꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯪꯇꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯜꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯕꯥꯁꯣꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯆꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯡꯖꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ 3 ꯁꯨꯕ ꯊꯥꯛ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯪꯇꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯪꯇꯅꯤ, ꯏꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯪꯇꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯇꯅꯤ꯫